kulibe bwenzi longa mbuye Yesu. Kulibe wina wotisamala. Kulibe amadziwa zovuta zathu, atsogoza nthawi zonse. Kulibe bwenzi longa mbuye Yesu. Kulibe Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer, lero pa 1 April 2025, movie wachiponyeponye, nkhawa, subtopiki, kusalidwa chifukwa cha matenda. Tikuwerenga buku la Yohani chapter number 5, verse number 1 mpaka na verse number 9. Mawu otsogolera. Yesu achilitsa opwala kuthamanda la Betesida. Verse 1. Zitapita izi, panali phwando la Ayuda, ndipo Yesu anakwera kunka ku Yerusalemu. Koma panali thamanda mu Yerusalemu pa chipata cha nkhosa lotchedwa m'Chihebri Betesida, lili ndi makumbi 5. Menemo munagona khamu lalikulu la anthu odwala, akhunyu, opunduka miyendo ndi opwala. Koma panali munthu wina apo ali nkudwala kwake zaka 30 kudza zisanu ndi zitatu. Yesu pakuona meneyo ali kugona, ndipo anadziwa kuti anatero nthawi yayikulu. Pamenepo ananena naye, ufuna kuchiritsidwa kodi? Wodwalayo anayankha, Ambuye, ndilibe wondivika ine mthamanda. Paliponse madzi avundulidwa, koma mmene ndili nkudza ine, wina atsika ndisanatsike ine. Yesu ananena naye, tauka, yalula mphasa yako nuyende. Ndipo pomwepo munthuyo anachira nayalula mphasa yake nayenda. Atate, mu dzina la Yesu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo, tikukuyamikani kwambiri. Ndinu Mulungu wabwino, mchosankhawa. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Jehova, tiphunzitseni. Jehova, tilangizeni. Dzudzulani, chenjezani, ndipo tidzamva dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano kuyala maziko pa topic imene yonena kuti nkhawa. Musaiwale tili phunziro lomaliza la movie wachiponyeponye. Ndipo yala maziko dzulo timanena kuti nkhawa njopsa. Believer, nkhawa imaondetsa, nkhawa imapha, nkhawa imapengesa munthu misala, nkhawa imazunza. Dziko langa padzadza nkhawa za mitundu. Ende dzulo timaona kuti nkhawa dzuchokera m'mabanjamu, nkhawa dzuchokera ku chipatalaku, kuli nkhawa kudzidaniku, kuli nkhawa mamidzimu. Nefe tinaona choyambitsa nkhawazo. Nkhawa zina zimadza chifukwa cha matenda. Believer, tinaona zimenezi dzulo. Nkhawa zina zimadza believer chifukwa cha ngongole. Tiona chimodzi chilichonse pachokha. Ndedzulo poyala maziko timanena kuti kodi tingathane nazo bwanji nkhawazi.
chimodzi chimene tinakambirana timanena kuti udzitha kukhala ndi anzako pagulu, kumagawana ndi anzako nkhani zako, kumapanga share ndi ena. Koma ukangokhala wekha mbwi, ukakhala wekha tutwa, ukakhala wekha khuma, zedi ikupha nkhawa imene. Ngati sikupha ukhoza penga misala, chifukwa ena mathanena okha, ena matha okha kumamba mabagera ngati kumenyana ndi munthu yopalibetu, koma kudzemba dzimabagera ali ekha zonsezo nkhawa. Ena kunena kuchita kukuwa andimva palibe ali ekha. Nkhawa imapengesa misala, nkhawa imaondetsa, nkhawa imapha nkhawa. Believer, nkhawa imakhudza mtima, munthu mpaka na appetite ya chakudya kuthawa nkhawa. Tajani pang'ono chakudya chanu sindikufuna, nkhawa imampangisa wina tulo kusowa, kugona kulephera, nkhawa. Mwana Mulungu kudziko kuno zilipo zambiri zimene zili zoyambisa nkhawa, zambiri zimene zopangisa anthu ambiri kuyenda moyo wa nkhawa. Ndiyamika Ambuye kuti tampeza amene amachosa nkhawa. Alipo mmodzi amene amathana ndi nkhawa, alipo mmodzi amene amachiritsa nkhawa, alipo mmodzi amene ali thandizo. Kwalembedwa, msenzetseni Yehova nkhawa zanu, ndipo Yehovayo adzakugwirizisani. Mundimva believer? Lero tikufuna tione chimodzi chimene chimayambitsa nkhawa: kusalidwa chifukwa cha matenda. Believer, kusalidwa, tikamanena kuti kusalidwa, chichewa china nkutayidwa, kusawerengeredwa. Zikhoza chitika zinthu koma iwo sakuika nawo mguu, akhoza kumapanga maprogramu koma iwo sakuwerengera. Endi tikuona kusalidwa ukuku akunsala nkulu yanthu chifukwa cha kudwala. Believer, mmodzi mwa munthu amene amandikhudza kwambiri ndi mkulu amene. Bible ikunena kuti ku Jerusalemu kunali thamanda, endi thamanda limeneli inkatchedwa pa Chiheberi Betesida, endi thamanda limeneli idali ndi makumbi asanu, endi mkati mwa makumbimo akuti munagona wadwala ambiri. Ndipo afotokozera ena amatenda odwala, ena opuwala opunduka, ena otsegula mmimba adali mmenemu, ena amatenda olumala, matenda mitundu adachita kudzaza pa thamanda la Betesida. Kusalidwa chifukwa cha matenda, kusawerengedwa chifukwa cha matenda, kutayidwa chifukwa cha matenda. Bible ikunena kuti mbaleyi adakhala pa thamandapa kwa zaka 38. Atafika pamenepa naye kufuna kuchira, chifukwa dongosolo ya pa thamandali akuti mzimu wa Yawe umachita kutsika ndi kuvundula madzi awo. Madzi akavundulidwa ndekuti amene angayambe kugwera madziyo ndi amene ankachiritsidwa. Believer, pamafunika changu pa thamanda apo, pamafunika munthu amene ali ndi wothandiza pa thamanda apo, pamafunika magadiani achangu pa thamanda apa, pamafunika anthu omthandiza, pamafunika ena achikondi pa thamanda apa. Chifukwa mukhoza kugweramo anthu nthawi imodzi 10. Believer, ndikamayang'ana thamanda iyi ndimaona kuti itazungulidwa ndi mapatients. Haleluya. Ndiona anthu ine matenda mitundu, ena achimfine,
amene maminango chucha mphuno mwawo adalipompa, ena achifuwa, ena a asima adalipompa, ena achibayo, ena amisana adalipompa, ena olumala wopuwala, ena akungozochoka mikono adalipompa, ena olodzedwa, ena adalipompa. Bilifa ndikuona ine wina mwina ali ndi mwana wa zaka zitatu adalipompa, ena adali ndi anawo azaka 10 adalipompa. Ndiye kuti anthu aja mangokhala standby kuyembekezera madzi avundulidwe, endi panalibe nthawi yake yokhazikika chimene mzimu wa Mulungu akangofuna kuti tivundule madzi aja amango avundula. Akangomva anthu kuti madzi aja avundulidwa, kaphokoso akamveka ngati china chagwera m'madzi, pompo anthu aja manumphira m'madzimo kuti achiritsidwe. Endi akhoza kugwera anthu ochuluka kwambiri, koma mmodzi yekha amene ankachira. Changu nchofunika pamalo ogwera akhoza chuluka, ogwera akhoza chuluka. Ine ndikuganiza kuti wina ngwira mwana wake wa zaka 5, wina sogwira mwana wake wa zaka 3, wina gwira mwana wake wa zaka 10, wina ndi mdala wina wake nsana kumpereka, wina ndi mzimayi amene akuzunzika ndi matenda, akhala pamene paja mwina anthu okwanira 30 akungodikira kuti madzi likangomva phokoso khwaba kena kuti tigwere ena tiponye. Bilifa kudali kuponya. Ndimafuna muione dziwe imeneyi kapena thamanda limene kuti lili pakati nde yangozunguliridwa ndi anthu amene ali ndi mapatient yawo m'manja. Tikukamba za kusalidwa chifukwa cha vuto matenda, ndekuti aliyense padagwira mwana wace, aliyense adali ndi m'bale wake, aliyense pasadali kuyang'aniranso za wina. Ndekuti mkulu uyuyu ali patali, wadwala zaka 38 ali yekha, wadwala zaka 38 palibe amene kumpanga atendi, wadwala kwa zaka 38 adalibe gadiyani. Asalidwa. Ndikamalingalira ine muganiza kuti ankaoneka bwanji. Bilifa ndapitako kuchipatala kukaona odwala, akamati mayi awakhala kuchipatala kuno miyezi 2 amakhala thupi atatheratu. Bilifa sangatheka wima, akamanena kuti awawa athachaka kuchipatala kuno simungayangane kawiri. Mwina Bilifa sumapita mzipatala, udzipitako kuchipatala, kupita ndikubwerera. Matenda amene umanena kuti uli ndi matenda udzafika ponena kuti matenda ndilibe, chifukwa zinthu zidakhoza zikukomeza m'mudzimu. Ndidwala ine simundikonda ine, ndidapita ni kuchipatala mukaone matenda enieni. Kuli matenda enieni ena mangati vuto ine mavuto eni tapita ni ku Tchale mukaone vuto lenileni. Lanulo si vuto, pitani kukwenzi komweko, pitani kukutsegulirani lumu. Ndimakaona wina uchita ngozi, kuona mwendo umene aubolera penapo ukweza pansi pakuoneka ngati kandi njelo kandi chidina kaya kuti mwendo upange balance. Munthu akulira utaboledwa chitswara lowesa, mtendere palibe, sangathe kuchoka kukhala pamenepo, zonse akupangira pamenepo. Mzibambo akulira, mzimayi akulira. Bilifa mwina sudaende. Ndikamalingalira za anthu amene ndaonapo kuti akhala mchipatala chaka chimodzi, ndikamalingalira kuti m'baleyi adakhalapo kwa zaka 38 amaoneka bwanji, kudwala kwa zaka 38 amaoneka bwanji. Kodadali ndi nofu uyu, sadali mafupa okhaokha uyu, kodakadatheka kuyenda, kodi sankafunika uyu pamachira, koma adasalidwa, adatayidwa, sadawerengedwe. Baibulo ikunena kuti mkulu uyuyu adakhalitsa, mkulu uyuyu adadwalika, mkulu uyuyu adasalidwa, mkulu uyuyu adalibe onthandiza. Thamanda yazunguliridwa ndi mapatient, thamanda ena anyamula mapatient yawo magadiyani,
wina asalidwa ali pa ekha ndiye madzi akangoti avundulidwa. Ine ndimayiona thamandayi kuti kudali kungoponya. Uyo mbali yokuponya mwana wake, wina kudzigwesera yekha kujambwa nsana kupweteka, wina amene akumva mimba kupweteka nayenso adziponya, wina ngoponya mwana wake, mwana amene adwalika kwambiri kwa zaka zochuluka chibayo sakupuma bwino akubanika akuponya. Bilifa ndi kuganiza kuti kudali kugundana. Haleluya. Chichewa china kudali kuombana. Haleluya. Pajadzichewa dzinzovura madera ena, anthu adaombana, anthu adamenyana, mina mitu ijafuva kuti pra. Koma onse oponyedwa, wina kuponya mwana wake chifukwa cha chibayo akubanika, wina kuponya mwana wake thupi latentha kwambiri, wina kuponya bambo wawo chifukwa chakuti adwalika kwambiri, wina kuponya mayi awo, mzimayi wina kudzigwesera yekha kuti sizikuyenda. Onse muganiza bwa sadali kupondana anthumu, sadali kuombana anthu mudziwemu. Haleluya. Ndikuganiza kuti wina nkangomenya nzache pha marenda aja nkuonjezeka. Taganizani, mwina nkuteka nthawi imodzi magwera anthu 50, koma mwa anthu 50 ochira ndi mmodzi. Amalungo adagweramo 10, wopwala mwina kugweramo 10, wotsegula mimba analipo 3 kungwerekeza. Tiana tochita kuponyedwa ni makolo wawo ti 15, kugwera mmadzimo koma wochira munthu mmodzi. Ine ndimaganiza kuti pamene akupita kanchosa munthu mwana wake nthamandamu, ndiye kuti marenda ajaonjezeka, makamaka amalungowa, ndiye kuti mphepo thupi lonsali imaduma, kenako nkuzizidwa chifukwa ena nkangodzigwesera koma osachira, ena nkangodziponya osachira. Wachira ndiye khayo oyambirirayo ndi amene nkachiritsidwa, ena wangodzinyowesa chabe kuchedwa. Ndikukamba ndi ena mwangodzinyowesa, marenda akonjezeka, mwazizidwa, mukusoyeka kuti muyambe kuotha moto. Ena dangodziponya zovala dzanyowa, madzi awa pathamanda papa, ambira dzigwesa koma sakuchiritsidwa, ambira dziponya koma sakuchiritsidwa. Wachilango yamba yekhayo ndimati ndilisekwerere, khala wachangu, khala wachangu machitidwe, khala wachangu mzimwera akavundula, khala wachangu mawu akalalikidwa, khala wachangu dzachira, khala wachangu kugweramo, khala wachangu dziko kwadzadza mpiri wochita zinthu mochedwa. Modziwa tamika ndinu wakwayala koma muli ndi mzimu wochedwa, chinzimu chochedwa. Intercessor inde koma chinzimu chochedwa. Mtumiki nzango samachedwe pochita zinthu, bilifu samachedwe pakuchita zinthu. Tamakhala woyamba kuti usamadzinyowese, tamakhala woyamba kuti usamazizidwe, tamakhala woyamba ukhale woyamba pochita, ukhale woyamba uzikhala wotsogola kuti uchire. Kuchedwa ayi. Ndiye malemba anena kuti Ambuye Yesu pamodzi ndi ophunzira anati tiyeni tikazungulire kuthamandako. Chichewa chomveka bwino nchonena kuti mwini thamanda adayendera thamanda lake. Chifukwa zonse zinkachitika apa, amene nkalamulira mzimu ubwere ndiyeyi, amene nkachirisa ndi Yesu yemweyi. Ndiye mwini thamanda yanati tiyeni tikaone dzukhala bwanji pa thamandapo. Yesu mongodziwa zonse amadziwa, Yesu mongodziwa zonse ankaona kumene daliko kuti pathamanda pavura, anthu akunyowapo, anthu azizidwapo, anthu akusalidwa. Ndakuti atafika Yesu pathamanda, adampeza mkulu uyu wodwalika zaka 38, arangogona, adaligone. Ndiye Yesu adafunsa funso, madala mufuna kuchira? Funso imene nthawi zonse imandizunguza. Mufuna kuchira?
Ndenkulu poyankha aforokoza. Pano mukupaona pano. Pano mene palili pano pali vuto. Palibe wandivika nthamanda. Endi paliponse madzi akavundulidwa kuti ine nditsikire m'madzimo. Pamapezeka wina agwera kale ine ndisadatsikire. Mene ndadwaliramu sindingathe kukhala wachangu. Mene ndadwaliramu anthu pano akundisala. Mene ndadwaliramu ndilibe wondithandiza. Mene ndadwaliramu ndilibe wondigwira pa mkono. Ndilibe wondithandiza. Ndilibe pathamanda pano anthu akugwira abale awo. Pathamanda pano zingakuyendere ukakhala ndi wina wokuthandiza. Pathamanda pano ine ndikuganiza kuti mkulu uyu sangangofotokoza adaona anthu akugwirana. Adaona anthu akukanthana. Adaona anthu akuthandizana pathamandali. Adaona ena okubwera lero pompano chifukwa chokhala ndi onthandiza kuchira. Ndakumuyankha Yesu, palibe wondithandiza, palibe wondigwira padzanja, palibe wondikankha nthamanda. Mwandekhandekha ndikudwala kwa zaka 38 kuti ndidzikhwephereze, kuti ndikafike padzenje, kuti ndigwere ine pamapezeka kuti wina agwera kale achiramo, kuti ndibwere ine kungodzinyowesa zosayenda Kusalidwa. Haleluya. Tikunena kuti nkhawa zimene zimadza chifukwa cha kusalidwa. Muganiza bwanji mkulu china chimene chidamondesa kwambiri? Kusalidwa, kutayidwa, kusawerengedwa. Mene adwaliramu imfa basi. Mene adwaliramu apita basi. Muganiza chimene chinkaenda mwa mkulu m'maganizo wachene ya ndafa. Magaza pano kuchira siningachire mene dzilidza muna dzidzibwa ndabala odzi ine ndafa basi. Nkhawa imene idalipo kwa mkulu uyuyu kungodikira date ya imfa basi. Nkhawa imene idakula mwa madala yawawa pano anthu sakukondana. Akundisala akunditaya bale ndilibe. Inu muganiza kuti munthu kumtundu angatheretu onse? Olo mudzi moyipa bwanji ungasoya ndi nzako yemwe? Koma chifukwa chakukula kwa matenda anthu adayamba kuntaya, adayamba kumsala. Haleluya. Titonse mwana muno ndisanafika apa ndimafuna ndinene chinthu ichi. Mbaleyi atafunsidwa kodi ukufuna kuchira yankho yadachita chofotokozera pofuna kuwauza Ambuye Yesu kuti pathamanda pano pali tsankho. Pathamanda pano anthu akukonda abale awo. Pathamanda pano palibe kuthandizana. Ndi njira ina mamuza Ambuye kuti anthu mukaona ngoyipa kwapsa zimfiti. Haleluya, haleluya. Kusalidwa. Ndimafuna ndinene ndi mapeshenti nonse. Mkulu uyu ndikuona kuti ikufuna yeye ndi milandu. Madala awawa imene akwisaka ndi milandu. Mudzalipo yena ali mvuto pano. Pavuto yawo yamanena kuti chifukwa cha uchi. Tukamba ena pano akudusa munyengo zopanika. Koma munyengo zawo zomafuna zipaka anthu ena. Andipangisa ndi akuti. Amene akupangisa mvuto wange kule ndi akuti. Amene akupangisa nkhani zanga ndi akuti. Ndimafuna ndinene kuti sibwino kumasakasaka milandu. Ayi. Mudzake dakhala Yesu okonda milandu akadasonkhanisa anthu achi. Ndino anthu amtundu wanji pathamanda pano. Simukumona kuti uyu adwala ya? Simungapangane kuti uyu achire madzi akavundidwa lero ya? Nonse muli pano afito koka. Nonse muli pano nonse oyipa koka. Uyu simukumona kwa zaka 38 simukhudzika naye ya? Chifukwa mene mkulu akufotokozeramo akufuna ayike ena m'mavuto. Mudziwa ena chifukwa cha mafotokozedwe mudayika ena m'mavuto. Haleluya. Ndikulankhula ndi wina andivomereza kuti pavuto ya wina ndidayikidwa m'mavuto ndine. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Anthu mukuona pano oyera ndiwe basi.
Anthu mukuwaona pano akupemphera panowa onsewa ngoyipa kokha. Anthu mukuwaona pano ali pa gulupu pano onsewa ngoyipa kokha. Abale anga mukuwaona abale angawa onsewa ngoyipa kokha. Penanso mwina inunso ngoyipa. Ndipatsindike bwa penanso inu. Kodi anthu adzikuthawathawani ndinoyipa kwambiri. Mudzabale anthu ena ologali moto yawo ena sakwera chifukwa cha kuipa kwa munthu. Believe ndadzona idzi ni maso anga. Kusalidwa chifukwa cha vuto yayikulu. B, pali anthu ena kudziko kuno amafuna kukondana ndi abwino okhaokha. Anthu amene akuoneka kuti ali ndi vuto amasala. Believe gawo yachiwiri njimene. Ngopemphera inde koma ndi tsankho. Ngopemphera inde koma amasala anthu. Ngopemphera inde koma ngodzipatula. Ngopemphera inde koma sakhala ndi anzake limodzi amadzipatula. Sakonda oyipa, sakonda anthu ena amene ali ndi vuto yawo. Amatenda akangodwala wina kusiyana pomwepo. Basi kodi sikondi chanji choyanjana wina akakhala wolimba. Dziko langa ladzadza morere ndikunena ndi wina pamene zinkaenda abwenza nkabwera blaza abigi koma chifukwa choti adwala kwambiri onse ajabalala ayamba kumusala. Ndangada kundivomereza abusa. Ndidali ndi anzanga ndili pa ntchito koma ntchito itatha akundisala. Ndidali ndi anzanga ndili wolimba koma nditayamba kudwala adathawa. Ndidali ndi anzanga ine ndikupanga business koma nditayamba kudwala adandithawa onse. Ena mpaka na mkaziso kuthawa. Kusalidwa chifukwa cha matenda dzimabweresa nkhawa. Kusalidwa angati ndikulankhula nawo abale anu akutayani chifukwa cha matenda. Banja ati amene atipasa matenda, amene adzidya payekha, nsiyeni payekha ngati apo wauzana musankhudza amene ja mudwala naye. Mudwala mpaka na patient kutadzola kuti mene akundisalira pano ndafa basi. Ndimafuna ndiuponye muvumenewo. Believe usamansale wina chifukwa cha matenda ayi. Usamantaye wina fota dwalika yayi. Nduchikhalwe cha Chikristu teni tiakonda amene apanikizika. Teni timenawo amene adwalika. Chikondi chathu chikhale cha agape. Chokhoza kukonda nabe wina pamene akudusa munyengo tsapaniki. Wina pamene adwalika katsegula mmimba kakubhibhira pomwepo. Teni tinsambitse, teni tintengele kuchipatala, teni tikalipire mabhilo ake onse kuchipatala. Akusoeka gadiyani, teni tiyang'anire. Ndikukamba ndi wina m'bale wanu ali kuchipatala simmapita. Ndikukamba ndi wina kumtundu kwanu kuli mavuto mudamusala mudantaya. Matenda amenewa adzapasananga. Matenda amenewa nane ndidzarenga. Matenda amenewa basi akhale nawo kati samasalane. Idzidzi zimabweresa nkhawa. Patient akhoza kumwalira mwansanga chifukwa cha nkhawa. Tikamusala patient chifukwa cha matenda amafa nsanga. Ndikunena pano pilifa pali wina kundivomereza abusa. Mtundu wanga udandisala udanditaya chifukwa cha vuto ina yake. Chifukwa cha vuto ina yake mudatayidwa, mudasalidwa. Endisakukuwerengeraninso. Ambuye Yesu anati ufuna kuchira. Ndamva zoti abale akutaya. Ndamva zoti uliweka bilifa pali funso lero. Ufuna kuchira. Amunako akutaya chabwino. Akuchimunanso sakukuwerengera. Ufuna kuchira. Abale ako onse akutaya. Akukusala chifukwa cha vuto amene inayo. Yesu akukufunsa lero ufuna kuchira. Ufuna kuchira. Ufuna kuchira. Aunyoza chabwino, auraya chabwino, akukusala chabwino. Funso nkumari ukufuna kuchira. Yes. Adalankhula ndi m'bale. Yalula mphasa yako nuyende. Ndifuna ndilengeze kwa wina amene akufuna. Yalula.
sugweranso ntamanda mapulotoko antamanda yoti madzavundulidwe mwini tamanda ndi Yesu anakuti nalero iwe sukugweranso m'madzi, yalula mphasa yako uyende. Ati padali pa Sabata mbaleyi chifukwa cha voice ya Yesu, mamuna uposa amuna onse, wamphamvu pa matenda onse, mwini tamanda atafika pamalo adati yalula mphasa yako yenda. Pompo mbaleyi, mphamvu zochokera mmwamba kudzampimba. Ngati ndofu padalibe, ndofu kubwera. Ngati mphamvu padalibe, mphamvu kubwera. Pomwepo ekha balamantu, pomwepo ekha kupinda mphasa yake, pomwepo ekha kusenza mphasa yake, ulendo wa kunyumba osatogwidwa pa mkono. Maso anga wandaona biliva anthu akuchokera ku chipatala atakhala kwa miyezi iwiri ekha kulephera kuyenda kuti mumkweze pa njinga yakabasa, anthu atatu kumkweza pa njinga yakabasa, koma apangidwa bwa discharge kuti achiritsidwe apite. Sangakwere ekha olo minibasi chabwera mpezeni wina kumgwira mwendo kuti mwendo anyamule ekha kwere minibasi kulephera, koma kuchipatala kuti achira, koma kuyenda ekha kulephera. Nkhope maonekedwe anthu ena amene kumwona kumene nkumanena kuti kodi matenda akuyamba, pamene kudziwa poyamba adafa munthuyi, apa ndiye kuti ali bwino kwambiri tupita ku nyumba achira, koma sangathe kuyenda ekha. Koma mbaleyi amene Yesu adampeza, dziko litamtaya, dziko litamusala, kumtengekero osafunikira, Yesu ananena kuti yalula mphasa, sadagwidwe pa mkono. Pomwepo ekha kupinda mphasa yake, kusenza pa mutu, kuyenda wakuti ndawalatu osati pang'ono kuchita ngati mwina afuna agwe. Iyayi panalibenso zoti mayendedwe acha kuyenda motsimphina kapena kuchita chodzedzereka kapena akuchita mapa kuyenda monga aliyense angayendere, kuyenda wamphamvu zochokera mwa Yesu, kuyenda ndi mtiti wonse. Padalibenso zoti akhoza kuphepheruka, padalibenso kuti akuyenda motsimphina, ankayenda monga wamphamvu. Ndimafuna ndinene ndi wina wasalidwa nthawi yayitali, akusala chifukwa cha matenda. Ena akabwera tikufuna mkazi ati uyu ngodwala ushumba matenda, adapalamula matenda, mpaka napano anthu amangukula mphalala kuti akulembe ntchito kuti ukumveka kuti ndi wa matenda, anthu akukusala pa ntchito, bwanji musamulembe ngodwala. Ndifuna ndikuze chinthu ichi, kuli Yesu amene amachosa nkhawa, kuli Yesu amene amachirisa, kuli Yesu amene sipadzafunika mapulotoko, kuli Yesu akangolamulira adzachosa nkhawa yako. Akangolamulira Yesu wekha udzapinda mphasa yako. Akangolamulira Yesu dziko lidzadabwa nawe. Akuti anthu adadabwa, kodi ndi mkulu uja? Ena nkumati ndamene ine. Koma ena uli mpamtima adamfunsa mkulu, dzutheka bwanji lero kuyenda? Ndi Sabata anu nzosavomerezeka kuyalula mphasa ati phada eti chibwana eti masabata anu okonko masangala ndikhale ndili pa dziwe pathamanda paja kudwala. Masangala ine kugona pathamanda pa zaka 38, ine kubabwera ndi ana anu achimfine achifuwa nkumachira nkumakhala pamene paja. Lero dzima protoko zanu sabata munthu amene andichirisayi anduza kuti yalula mphasa za sabatazo sadanduze ngati zisa za sabata inu ndi chipembedzo chanu, koma nalero lokha ndayiyalula mphasa. Ilakwe kulikonse ndifika nanu ndadwala kwambiri munkandisala, lero wina abwera malera nkhungu andichirisa mukubwera za sabata anthu oyipa. Adayalula ekha, adayenda ekha, adamba ekha lalikira. Ndani amene ati ali konko pitani kuthamanda mukampeze konko. Ndifunse mafunso ene ndekhadedazo mphamvu zochira, pitani mukampeze konko. Amene andusa yalule mphasa kamfuna kammangeni konko, pitani konko. Banje mundikwedzingane mafunso. Haleluya! Alipo mmodzi wochotsa nkhawa, alipo mmodzi wobweretsa chimwemwe, alipo mmodzi wobweretsa chiyembekezo, alipo mmodzi wotikonda kwambiri, alipo mmodzi amene amakhudzidwa nafe. Abwenzi amakhoza kukuthawa, abale akhoza kukusala, ndionera kuti aneba akhoza kukutaya, koma ilipo bwenzi lokha limodzi losamala,
ndiye Yesu. Bwanji mundilondoleso mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu asalidwa chifukwa cha matenda kumtundu kwawo, mamuna wake olo mkazi wake akumusala, ife ni ana obereka iye akumusala, kuchali chisu akumusala. Jehova ndikupemphera mthandizeni, mdzina la Yesu era mtima tanke kuti amen and amen.